Урматтуу мекендештер, кайрадан эфир уланат. Сұраныш мүмкүнчүлүктүн болушунча бөлүшүп берсеңиздер көбүрөөк мекендештерибиз көрүү укугуна ээ болуп калсын. Baldanın kızlarından baba söylemem bana çıkmayın dediler. Daha hayırlığa tura geldim bana. Kaysı yerden gelip oturam ben. Göz yaşınızı taşıyıp malımda dağı kılığı suyup alıp öldüre enelerden taşıyıptın apası minenle oşan canında oturgan ben. Oşan kızım buna 16'ga çıktı. Kaç yaşım oldu? Enelerden göz yaşını dökmediler. Bir ayaklarının ılık gününde uşu banağı ibadet kılıp Kuday'dan sıradık. Neye Kuday'ın vermeyin? Kuday'ın verip de bir aksıya toşkanı kırıltasınlar. Çıkarıp kayıkla. Mizanlı tuğru kılıp kavulanı hazır. Sotun artık kayradan başlayıp çıkarıp kayıkla. Bolmasa çıkıp buna жерге ayıp gide. Şunday üstündey deyip aldığınızga çıkkıla. Kımbatı elim. Sizlerce buna bizde yeni tuğan bu, Urmattu Sabri Japarov. Urmattu bizden taşıyıp. Biz sizin Urmattu taşıyıp sizin özünüzün cebinizden avuşul bala. Biz sizde yeni tuğan bu. Siz dağı şu yerde oturganınızda Kırgız devletdeki enelerdi, açarçılık jarıyalap enelerinizin, apalarınızın janında biz oturganбыз. Oşonu bizim önünüzde oğunuz siz. Sabri Japarov, apаңыздың uruğunu sıylasanız, taşıyıp, kamçılık taşıyıp, siz apаңызды sıylasanız, biz enelerden uluk bayramlar geldi 8 mart. Biz ümit menen kelgenbizler. Uşul eneni göz yaşı tөгülgön eneni göz yaşını toktotup bizdin bayramımızı sıylap, adenenizin urmat sıyını sıylap apаңыздың ruhunu sıylasanız, uşu enenin bugün çıkarıp koyuңuzlar. Uşu ene göz yaşın tökpöy, uşu balasını kucактап bugün семьясымен oturup kalganını tileybiz da. Urmattu Sabri Japarov, bizin ünümüz uğumuz. Biz kaçı hiç kanday bizge prazdne sizni kutlukta aytpаңыз. Uşu millanı çıkarıp koyganыңыз, bütün dünya Kırgız eli, ayallar mayram uyda oturganını sizni çıkarabız dep. Açarçılık jarıyalaganбыз, Kırgız uy tikkenбиз, oşan içinde oturganбыз biz. Sizlerden soranabız. Uşu eneni göz yaşını tökmöstен, uşu bizdin mayramыбызга uşu Mirlanды çıkarıp koyuңuzlar. Oşonu soranabız sizler. Birok Mirlanга boştonduk. Mirlandın apasının gözünün yaşı tökülmesin. Mirlanга boştonduk. Biz uşu yerden hiç kaçan gitmeyiz. Biz uşu bizdin mayramımız geledi. 8 Mart ayarlarının bayramı geledi. Oşoğlu siz toğuz depsiz. Biz mayramımızda ya mile oturağız mı uşu banağızı dep. Hiç şaka gitmeyiz uşu yerde oturağız. Oşan için biz de kakşatpay, apasının göz yaşını tökpöy, kızlarını ilatpay, çıkarıp koyuңuzdan. Bizim nege içimiz açtı. Uşundan kızlarını öldürüp, buna utip bardığını gölgöz ötet. Kızı ilat, apası ilat, buna kesel bolup oturat. Uşu bananın kanında işler, uşu kıymayışınlar bizge, Kırgız eli. Bizge bolaçыңыздар, biz enelerge bolaçыңыздар sizler. Oğru otatma, iyi hazır bundan canımda oturamam ben. Buna yiyeceğim. Uşu enenin göz yaşını töküp biz geldik uşu жерге. Turu düşüngüler bizde. Çıkarıp koyuңuzlar, Mirlandı. Oşan sırayız, Mirlanға boştonduk. Boştonduk. Mirlanға boştonduk. Boştonduk. Mirlanға boştonduk. Mirlandın apasının göz yaşı tökülmesin. Mirlandın apasının ene katarı sıylaңыздар. Kızlarını sıylaңыздар. Biz oşanı sırayız. Biz ağızlara enelerimiz göz yaşını töküp dualarını verip geldi. Bir aydan beri dualarımız, Allah'a bizim dualarımız yetmedi eken. Yetti. Bir oxuyan oşan çekmeyi tasınlar. Oşan için bizi sıylasınlar. Enin adı, kızın adı sıylasınlar. Uşun bayramga sen Mirlanı çıkarıp koyuңарды soranabız. Bütün Kırgızstan partiyasından aytıram, bütüncülerin atынан aytıram. Ağızlara enelerimizden, iyilagan enelerimizin atından aytıram sizlerge. Talap kılabız oşonu biz. Mirlanға boştonduk. Mirlan bugün çıksın. Sotun ötközüp, açık hakikatты bilip bugün boşadыңыздар. Mirlan hiç kanday adam öldürgen yok. Uğurluk kılan yok. Size kana oturganға.
бүгүнкү абал боюнча маалымат берүүнү туура көрдүм. Бүгүн Мирлан Урайымовдун соту баш коргоо чарасы саат 9:30 каралмак. Бирок 9:30 5 минутта калганда, 9-дан 26 өткөндө, 4 минутта калганда бизге кабар чыкты ичкериден, Бишкек шаардык сотунан. Соттун төрагасы ооруп калгандыгына байланыштуу 9-мартка жылды деп. Бул эмнени каңкуулайт, эмнени түшүндүрүп атат? Бул жерде дагы деле соттор өздөрүнүн эркиндигин колуна албагандыгын, 3 бутактын 1 бутагы катары бийликтен өздөрүнүн эсептей албагандыгы, дагы деле бийликтен буларга басым болуп, соттор колдо байлангандыгы элге түшүндүрүүдө. Ошол себептен урматтуу туугандар, анын жанында жанаша дагы эмне себептен жылгандыгына биздин саресеп салгандыгыбызда бир себеп көрсөтүлүп турат. Ал саясий өңүттө. Байкасаңыздар, буга чейинки райондук сотто каралганда дагы партиянын лидери Мадумаров атаган Кимсанбаевдин ишин кароо комиссиясы, депутаттык комиссиясы ошол күнгө койгон. Бүгүн дагы ушул бир убакытка көзүн коюп, эки бутунну булар бир өтүккө салып алып, басышын билбей, анан эмне кыларын билбей калып, элди убара кылып, акыйкатсыздыктын чеңгелине кармалып жаткан баланын сотун атайы жылдырышып, эмне кыларын билбей акылдашып, ар жакка чалып, бер жакка чалып күтүп аткан учур. Ошол себептен урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, чет өлкөдө мекенин сагынып, элин жерин коргойм деп жүргөн эр азаматтар, Мирландай уулдарыңыздар, Мирландай уулуңуздар Кыргызстандын аймактык бүтүндүгүн коргойм деп ушул жерде камалып отурат. Ошол себептен баардыгыңыздар кайдыгер карабай Урайымовго боштондук талабын социалдык желелер аркылуу бийликке кайрылуу жасооңуздарды суранабыз, жана бийликтен талап кылууну суранабыз. Дагы бир жолу баса белгилөөчү нерсе, бул саясий өңүттө гана кетип жаткандыгы баарыңыздарга маалым. Болгону ушул 5-микрофонду Мадумаровдун мандатын ушул булар жаап калса, акыйкатты көзүнө сайып турган, мыйзамдуулук талап кыла турган парламенттен бир кишини алып эле салсак, ушул мыйзамсыз анча-мынча кызыкчылыктар ишке ашып кетет эле деген арам ниеттер менен ушул бут тосууларды, чеңгелдөөнүн баарын жасап жатат деп билебиз. Урматтуу коомчулук, кайдыгер карабаңыздар, анткени бүгүн Мирлан Урайымовдун башындагы иш эртең 2-3-күнгө сизге же мага же башкасына келиши мүмкүн. Ошол себептен Кыргызстандын эли демократиянын принциптерин бекем кармап, өзүнүн тутунган салт санаасы менен аралаштырып, шайкеш келтирип жашап аткан эгемен эл экендигин баарыңыздар билесиздер. Ошол себептен урматтуу туугандар, боштондукту талап кылуу акциясы уланат. Дагы маалыматтарды бир аздан соң берип турабыз. Рахмат. Саламатсыздарбы? Мен биринчиден айта турган нерсем, биз бул бийликтен Мирлан Урайымовду бошотуп коюшун суранбайбыз дагы, жалдырабайбыз да. Биз талап кылабыз Мирлан Урайымовду бошотуп коюшунчу. Бизге эч кандай сот отурумунда кереги жок. Себеби сот отуруму боло турганда Мирлан Урайымовду эч кандай негизсиз, далилсиз камап отурушат да. Бул билесиздер, жөнөкөй бир социальный сетьте жазылган комментарий үчүн болгондо да аны өздөрү жазышып, өздөрү взломать этип, жазып алып, анан өздөрү камап отурган. Бул эң бир болбой калган нерсе да. Ошондуктан биз Мирлан Урайымовду бошотуусун талап кылабыз, эч качан суранбайбыз. Азыр бошотушсун бизге. Мирлан Урайымовго! Боштондук! Мирлан Урайымовго! Боштондук! Мирлан Урайымовго! Боштондук!